Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung chini Bru rao ni bsing yo chung chini Kaubru no sa sing khe, chini Kaubru no srai srai khe sanai boi ya khe ongmo, ba bini kau maising ri ye, bini kau buri ye samo ni kau no tui se tini chung bo video sa ye khnalai na. Bo video wo keha no saphihmo le ong ya, keha no saphih ni choungmo le ong ya, arpho chung abo ma no chung bera nai nang ye tongmo ni baoh panda khe ye tini ang bo video sisa sa ni chung se. Abo khe tma hing khe, chung chini Kaubru no sa sing khe, bini jati bai taoh uaingsa hing di, mosoma hing di, je jati bai pho no ongthou, bini jati bai sisa, bini kau dalao yag khe ye sung yag ha sing khe, bini kau bai sung yag ha sing khe, Kaubru bai kau sa ye tong phuh wo pho, sasaoh ni kau bai sa tong phuh wo pho, confuse ong yagpai ye thanng ou, ba tingtang khe ong yagpai thanng ou, sasaoh ni kau no thir khe ye samai ya khe ongpai ye thanng ou. Gurpai bai kau sung khebu kau gurpai busing ri sa thanngnaiha. Uaingsa bai kau sung khebu Kaubru sa tong pho, Kaubru bai uaingsa kau dalao ye sa thanngnai. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo tini bo video ang sisa sa ni mchumo khe, chung je jat kau sa ye tong pho, ba bini kau chung jesa ha mai tong pho, sasaoh ni mma ni kau no sa ye tong phuh wo le sasaoh ni Kaubru no srai srai khe sa ni boi di. Bini kau no gurpai kau thaiha, kau skam thaiha, kau uaingsa thaiha, English thaiha, Hindi thaiha, khe Kaubru thaiha khe ye chung sa ye thanng ya mani khe ye, je somoi nangmo ni jora wo khe chung mchang ri ye sa khe ham nai. Tma hing khe, chung chini houhgra gbangma rao no chung nai ye nuh ou je social media rao wo kaphai nai. Ma jaha kau sarung ya ongphi mi de ong ha, abo pho si ye lamai ya, are khe ba le kau sarung phi pho, ma lekha pora mailai thanngmo ni baoh panda wo khe ye Kaubru no chari samai ya ong tham de ong ha le si ya. Khe arpho, boro wo chung si yag naima khe boro wo chung abo samung no bera ni nangmo khe, chung chini mma ni kau sa phuh le chini mma ni kau no srai srai khe salai na. Tma hing khe, nrao houhgra khe ong ye tongnai rao, nrao lekha krung rao se bodei khe ye Kaubru no chari ye samai ya khe ongpai ye tong ha sing khe, nang nrao ni bsa mtui phainai tre generation le, abo le je nrao houhgra rao brekhe ye sa ye khuinang, nrao houhgra rao tma tma brekhe ye Kaubru saplai ye khuinang, abo no se snung ye thanng nai. Khe abo ni baoh panda khe joto je houhgra khe ong ye tongnai, je mthoh pho no ongthou, NGO sumthoh pho ongthou, job khe tongnai pho ongthou, ba je ni officer pho no ong tongthou, arpho nrao joto no ang request khe ni mchumo khe, Kaubru no sa ha sing khe, Kaubru no srai srai khe par ye sa di. Kau uaingsa khe tre tre kau rao no asuh bulsing ri ye sa ya mani khe ye, chung joto se si ou Tripura wo chung uaingsa rao pho no tong ou, chini uaingsa takhu rao pho no chung bai pal chini ha wo tong ou hing no chung si ou. Arpho chung chini mma ni kau no se skang brom ri ni nang ou. Chung chini mma ni kau no skang brom ripaimo ni yakgo se bini kau le chung snung nai. Tma hing khe chung houhsing ni baihkhouh ye phai ri yo le chung uaingsa kau sa ye, kau skam sa ye, tre tre kau sa ye le chung tor sa ye phai ya. Chung houhsing ni baihkhouh khe mma ni houhsing ni bakhlai ye hoih yag khe chung Kaubru samo bai se, Kaubru sa ye khunju wo hahri ye tuisa biyagmo bai se chung tor sa ye phai ou. Khe aro mi chung poila wo le chung chini Kaubru no se chung respect ri ni nang ou, chung brom ri ni nang ou, chung je thing zaga wo tong pho, chung chini mma ni kau no pao nai ya, chung ha skam wo tong pho, Kaubru no chari samai ya khe tre tre jati, tre tre bai pal khe ye bulai ye tong pho chung Kaubru no pao thai mani khe ye, Kaubru no chung kaham khe ye, je chung chari samai yama kauthai no khe chung houhgra rao no sung ye pho, brekhe ye bo kau no ba sanai sasaoh pho chung choungsuh ye, are are tong phuh wo chung somoi time free khe mai phuh wo jora kaham khe ye, chung jora bukcha yaksla phuh rao pho chung choungsuh ye chini kau no choung tong ni nang ou. Bo manoi no le tma hing ya, bodei khe kau sanaima no le chini Kaubru bai le brekhe sa khe ham no. Abo dei khe chung choung choung ye kau sa ha sing khe chini Kaubru no chung tre promote khe mai nai, ba chini kau no chung tre sahka wo tuisa mai nai. Akhe tre chini chrai khnai bsa mtui khnang phainai tre, ta tini lasing pho achai ya kho khe ong tongnai, buskang wo achai yagnai khe ong ye tongnai bsa rao pho khnang nai ye snung phai mai nai. Taoh sa ye thanng ha sing khe Kaubru no chari samai ya khe ong ye tongnai rao le lekha pora nang rao se, lekha pora kroi khe mungha si ya khonai rao le Kaubru le khrih khrih khe se sa se khnari phi mai ou, Kaubru le srai srai khe se brao ni mkhu ni baihkhlai khe Kaubru srai srai khe se sa khnari mai ou. Bo se lekha pora kmai rao, officer rao, motha ni, tma tma mthoh pho, tothoh pho ni houhgra rao kau samo khna nai ha sing khe, jepho kau sa sing khe, Anando theke, are khe bo ma hing sanai Kanchanpur theke, abo porjonto ebong abo deima ni khui ye le kau samai ya chung ha. Kaubru le mai ou, brao mai ya nung ya bo. Sanai se boitham bo, brao ni kho se abo active tham na khe corona virus positive ong dei khe ya. Active thanngmo ni baoh panda wo se sakhlai ya hing choung tong pho, being kau le sasi ya hing choung tong pho, sakhlai dei ong song ha. Mai tong pho, yakgo sung khe samai abo, ebong hingmo ni kauthai tma hing khe, akhe hingmo na hing saphi nai abo. Porjonto hingmo, theke hingmo le tma hing khe. Anando nching yo hing sanaima, Anando theke hing khe Anando nching yo hing sanaima, aro jora hing saphi naima se, aro porjonto, Kanchanpur porjonto, abo dei khe salai phi ou. Khe abo dei ma kau khnathao ya, khna ye pho nai di nrao sasaoh pho. Sasaoh ni kau sa tong phuh wo abo uaingsa kau rao kma rao sahphu dei khe saimo ba khna de khnathao. Akhe nrao ni kau no khna ye sbo le Kaubru no snung ye lamai nai, tre kchu wo brekhe tuisa mai nai, nrao houhgra rao choung ye nai di. Boro ang keha keha no samai ya, pah joto houhgra ba Bru manang wo khe samchumo se. Chung chini mma ni kau no kaham khe chung je maimo jora le salai na. Nrao lekha le mai khna, kau sa ni pho krung khna, English, Hindi, uaingsa kau pah no nrao sa ni krung khna. Arpho Kaubru no skang kaham khe sanai snungra di, Kaubru no sanai rung ya ta sing khe nung jesa lekha maimo le mungha pho mthaima chuhmo kroi. Aini baoh panda le mungha chuhmo kroi ang le. Nrao sasaoh le bsa chuhmo tong le si ya pho, ang le aini saoh keha wo le mungha pho chuhmo nuh ya khe ma tong yag ou. Ma mi hing khe, nrao lekha krung rao, lekha kmai rao se Kaubru no pao rinai rao ong ye tong sing khe, nrao no asa ye jati ma no, nrao no asa ye ma tongmo ba, nrao no nai ye bakha nui ye ma tongmo ba, chung ba tma jama mthaima mai ha la. Nrao no asa ye tong khe Kaubru se pao thaoh nai ta sing khe ba, nrao lekha snung ye mma-mpha nrao no asuh khorso khe ye, asuh wo nrao no rangkho poicha khui ye lekha phrungmo ba, tma jama mthaima tongthai ha la, tma jama jati yo chuhmo tong ha la, abo nrao joto ni thing yo question khe mchu ou. Ang kau samo ni bsing yo nrao ada le chá ya phung mai ou, arpho nrao mchi ye kaham khe mchi ye nai di. Nrao bo panda wo samung chuhmo de chuh ya de, akhe ang kau samo ba kauphi de, kaugboi de, ba samung chuhmo de, jati ni bo panda wo nangmo de, abo no nrao kaham khe choungsu ye nai di. Khe tre boro ang taohsa kchaitoh khe kau kchai ni mchumo khe, chini bura rao dol no se, bura rao khe lekha pora nang khe naima, lekha pora kroi rao le Kaubru srai srai khe sa ou, apa pho Kaubru kaham khe sa ou, bini kau lasing sa ya. Apa khe tma hing khe lekha mai ya bo ye, bung le Kaubru pao ya tini lasing pho. Khe specially boro ang samchumo le lekha krung khe bura, bura re khe ong tongnai rao se, juaima pho asuh wo bini kau sa ya, sanai le boi ou, Kaubru asuh wo pengri samai ya khe ongnai rao pho no tongpai ou. Arpho juaima dol le sisa le harao wo taoh ni chrai chrai khe tongma le, je bo Chudri mthoh pho, kma mthoh pho, tma mthoh pho ong ya, abo maha mano le ang samchu ya, pa ni mthoh se, aboro ni je houhgra houhgra khe tuiphang khe tongnai rao, nrao no hamya sanai khe je pho no sa di, arpho ang nai nuhmo baoh ye nrao no ang sa ni mchu mi se, nrao je houhgra houhgra khe tongnai rao, nrao sisa Kaubru no correction khe di, Kaubru no taohsa sasnam ma choung di, abo uaingsa abo takhu uaingsa song ni kau sa le chini Bru wo le maha snung lamai ya, abo brao ni kau sroh mai thanng le chung le chini Kaubru no le tuisai pho lamai ya. Taoh pho, nrao kau samo no sroh snung ye tong sing khe, nrao kau samo no sroh khna ye snung tong sing khe, Kaubru pao naima lama se souhphai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo uaingsouhmo bai khe nrao joto houhgra khe ong tongnai, lekha pora krung khe ong tongnai, nrao lekha pora krung khe ong tongnai rao se, nrao se Kaubru no pao ri tong sing khe, chung lekha pora mai ya rao le tma no snung la nai, abo nrao sasaoh wo sisa choungthai ye nai di, akhe nini jati ba tma no snung nai, nini mkhu ndui yo ba tma no snung la naima tong nai, nung se kau uaingsa sroh bur ye kau uaingsa 30%, Kaubru 70% khe sa tong sing khe, abo nang generation to generation baihkhlai thanng phuh le Kaubru 30%, kau uaingsa 70% bu thanng nai. Khe abo ni baoh panda wo boro ang nrao joto no request khe ni mchuphi ou, nrao joto no kabo ni mchuphi ou, uaingsouhmai khe chung Kaubru no srai srai khe salai na. Bini kau sa pho le kau kroi sa di, abo nrao no ta sa khaoh di mo ya. English de sa, Hindi de sa, kau uaingsa de sa, bini kau bai khe sa pho le nal khe bini kau bai sanai nang pho le nrao sa di, ta sa di mo ya. Arpho Kaubru sa pho le bini kau no lasing ye le ta sa di, bini kau no bulsing ye le ta sa di. English, Hindi sasu bulsing ye sa pho thai thai ni word bulsingmo jora wo le mchang ou. Bo se nanglom, nanglom khe ye mai mtoi pehlom ri bucham di khe kau uaingsa buri sa tha sing khe ja ha khna pho khnathao ya, mchi pho lamai ya thanng ou, tma hing ye sa ha, tma no explain khe tong ha, ma pho mchi ye lamai ya thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto no ang keha kau kchai ni mchumo le bo no. Tma hing khe nai di being jati no, aro chini Tripura wo pho uaingsa pouh tong ou. Akhe Mizoram nai tha sing khe Mizoram wo pho skam pouh tong ou. Assam wo ni kau sa tha sing khe, Assam ni kau sa tha sing khe, Assam wo pho aro pho Assamese rao pouh tong ou. Khe abo dei khe ongphi ye tong pho, being jati le chini Kaubru no le tma mi sa ya ong mi. Tripura ni kau no sa tha sing khe ksung ksung ching yo Bru rao le aro ni ha yaphang ni brouh bsa ye phaimo. Tini lasing pho uaingsa le tma mi Kaubru sa ya ong mi. Tma mi brao le Kaubru sa ya, Kaubru snung ya ong mi. Tma mi chung khe bo saohthaih ye brao ni kau no maha snung tong ye nangphi. Tma mi gurpai kau, uaingsa kau, tre tre kau no snung tong ye nangphi. Abo chini baoh panda wo bari khe kromo se, chung snung le snung nai no, being kau ta snung di mo ya, kau le chung language le pah no respect ri nai no. Arpho sasaoh ni mma ni kau no respect ri ni si ya, sasaoh ni mma ni kau no brom ri ni si ya khe ong thanngmo se bari khe chakuh yama le, sasaoh wo bari khe nathal khe nuhmo le abo se. Khe are ong mi uaingsouhmo bai khe ye, chung chini mma ni kau no brom rilai na, chini mma ni kau no chung hamyag na, Chung chini Kaubru taoh wo jora wo se chung recognize ongphi ya, being jati dei khe kau kchu khe tuisamai ya ongphi tong pho, chung chini mkhu ni baihkhlaimo jora wo pho chung chini Kaubru no srai srai khe sa yag naima, chini Kaubru no chung kaham khe ye joto mchimaimo khe salai yag naima abo no chung chounglai na. Being ni kau no bsuh wo toing ye chini kau no chung khaphang wo toinglai na. Khe basuh no ang kau sa ni mchu ou, basuh ang kau sa phai thing rao wo ang masuh kau sa kromo rao ta sing khe nrao khoma khe di, khe tre nrao masuh kau kti ri mchumo rao ta sing khe nrao comments box wo comments khe ye ang no siri di. Khe chung chihmalai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo jing kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.